And Saudi Arabia and other oil-producing countries have been reducing the production amount of oil, especially because they want to defend the price line of oil, and their price line is going up gradually. And the price of the oil is now over $90, mainly because the oil demand is exceeding the oil supply. Of course, there are many other uncertainties like the Chinese economy that may turn over the trend, but as far as this year, the oil supply will remain tight, and that's why the oil price tends to be high. And there are many other factors that may further push up the oil price, which can impact the utility prices and the gas prices and the gasoline prices in Japan, so we need to keep an eye on. And among all the energy issues, the highest attention has been paid to the LNG this year. As you can see in this graph, last summer in Europe, the gas price that's shown in the red line, if you convert it into the oil price, that's close to $600 per barrel. That's extraordinary. That's mainly because the gas supply from Russia to Europe was cut sharply to it's 1/5 of the normal level, and there is no prospect of recovery. The gas supply or gas export from Russia that accounts for about 1/4 of the global supply, and most of it used to go to Europe through pipeline, but the majority of it has been lost. That's the important point. If this situation continues, what's going to happen in winter 2022? That kind of anxiety caused this skyrocketing price of gas. That's very similar to the panic and anxiety or the fear that we had 50 years ago during the oil crisis. And this fear or panic drove Europe, and they took many measures, many different measures, like energy saving, using coal, and using nuclear energy, and purchasing a lot of LNG from the US to survive this winter. However, the problem is not as simple as that. Like I said before, the blue line shows the pipeline gas supply from Russia, and it's been lost and there's no recovery. What this means is that the gas supply from Russia that has been lost is a net loss of energy supply of the global market. There is no recovery at all. And we are using the coal and other measures globally to survive the crisis, but this is a net loss, and if this continues, the market will remain vulnerable. So in order to address that, we have to increase the supply of energy. The renewable energy or LNG supply, especially from the US, will increase. But until these will backfill the loss due to Russia, the vulnerability will continue. So if this winter is extremely cold, or China import more energy, or there is a disruption of energy supply somewhere in the world, then the market will go into turmoil again. So that's a risk, and we can't deny this possibility. And the stability or the stable LNG supply will remain important to Japan. And the Ukraine crisis this time that caused the energy crisis, this is the Russia's
重要な点でありました。Energy was a risk factor. 50 years ago, that was the oil from the Middle East, mainly Arab nations. But this one is a Russia's gas. So, in order to address this issue, from the viewpoint of Western countries, that's how we can reduce the dependency on the Russian gas. So, in order to do that, we have to change the energy mix, and we have to secure the LNG and diversify the oil procurement. この2番目に加えて、3番目の重要な点が供給力を持たない限りは、やっぱり今の問題点を克服できない。先ほど申し上げた通り、ロシアからのパイプラインガス供給は未だに失われ、当面戻ってくるその可能性は低い。そのためには供給を拡大するための投資がなされていく必要があるということであります。あともう一個は、今回の危機を通して安定的なベースロード電源としての原子力をいかに活用するかということが再び世界的な重要課題になったということを申し上げたいというふうに思います。最初に申し上げた通り、エネルギーは私たちの暮らしや経済を支えている重要なものです。ですから、価格が高騰するということは、これ大変な大きな問題を次から次に引き起こしてまいります。消費者にとっても、企業にとっても、マクロ経済においてもしかりです。そして今回の危機においては、インフレを引き起こしたという点も見逃せない重要な点です。だからこそ、とりわけ欧米においては高金利政策への転換が見られ、その高金利政策が世界経済の減速をもたらすといった副作用も発生させてまいりました。そしてエネルギー価格の高騰は先ほど申し上げた通り、先進国でさえもエネルギー補助金というところからは無縁でなくなるという状況を引き起こしたということであります。その上に先ほど申し上げたまさに本格的なエネルギー安全保障対策の実施が始まりました。先ほど保坂の方の説明で、第一次石油危機を契機に、日本では本当に死に物狂いのエネルギー安全保障対策が始まったというふうに申し上げたんですが、今回はヨーロッパを中心に、そして日本もそうですけれども、まさに本格的ないわば死に物狂いのエネルギー安全保障政策というところに走っていくという機会になったものだと思います。でこのちょうど石油危機から50年を経過した今考えてみますと、この2つから学ぶべきもの、やはりエネルギー安全保障というのはエネルギー政策のいわゆる一丁目一番地なんだろうというふうに思います。そして同時に本当に本格的な強力な対策が取られる。The second point is that 出てくる時ってあるんですけども、それはどういう時かというと、energy security 深い危 policy 機認識、実 was 際に put in 相 place 当大変な目 only にあって when 初 we めて have それ a を行うと very いうことに high な sense る of という crisis. ことであります。というのは、本格的な対策をやるにはお金がか In か order る、 to do コス that, ト it がかか costs る、 money. 負担がかかります。それを乗り越えていくためには、深刻な危機意識、危機認識がなければな In らな order いと to いう spend こと money, であ we りま have す。 to have a very high sense of で、 crisis. 50年を振り返ってみますと、 保坂 Looking のスライ back ドにありました通り、 50 years 高か ago, った中東依存度を the 一時 dependency 低減させる on ことはできまし oil た from the が、 Middle East その原油輸入依 that 存に関して言え lowered ば for one 再 time, び高まっ but て、そして now 特 the に脱ロ dependency シ is アを going やっ back た up, 結果として especially 90% を because 大 now き we く上回 have るまでの to 中東依 be 存 less 度になった dependent on そ Russia. れだ The け中 dependency 東の on 重 the 要性 Middle は East 日本にとっ has て gone 世 up 界にとっ again. て高まっ It's た now わけで over ありまして、だからこ 90%. そ中東の安 So 定という that's のは why the 今 stability で of も重要な課 Middle 題 East であ is る。 still very, そ very して同時に important. 中東の重要性が高まれば高まるほど、中東をめぐる、とりわけサウジアラビアなどをめぐる、 And that's いわ why ゆる大国間、米 the 中などの駆け引き、 confrontation 綱引き among っていうのは all 激しくな the っている。 powerful nations そうした中で、 over やは Middle り日 Eastern 本としては countries 中 is 東の安定、 intensifying. そして中 So 東の as for 今後 Japan, の the stability of 脱炭素等への Middle 取り East 組 is みへ very の important, 対応 and とい also ったものが we ますま have す重要 to になってきているんだと support いうふうに思っていま their す。 decarbonization もちろん中 initiatives. 東の重要性は今直前に